Siema, tu Wahacz. Dacia Bigster jest coraz bliżej pojawienia się na ulicach i zapowiada się naprawdę ciekawie. Miałem możliwość zobaczyć ten model na żywo, prezentacja była statyczna, więc omówienie jazdy tu nie będzie, ale i tak trochę pierwszych wrażeń mam. Na początek wygląd. Bigster prezentuje się dokładnie tak, jak sugerują zdjęcia, to znaczy jak rozrośnięty Duster, ale zarazem dzięki takiemu zabiegowi wypada moim zdaniem od niego lepiej. Przy długości 457 cm jest od Dustera dłuższy o 23 cm, ale ma tylko 4 cm większy rozstaw osi, więc jest powiedzmy tutaj więcej samochodu za kołami i to pasuje do nadwozia, które przygotowała Dacia. Bigster ma też trochę więcej przyjemnych dla oka elementów stylistycznych, ale zachowuje ogólny charakter marki ze stylizacją na bardziej kanciastego, jakby terenowego SUV-a. W prezentowanej topowej konfiguracji Journey z 19-calowymi felgami auto wygląda naprawdę dobrze. We wnętrzu mamy znowu z grubsza kopię Dustera, z jednym wyraźniejszym wyjątkiem w postaci bardziej zabudowanego i nawiązującego do droższych aut tunelu środkowego. Projekt pasuje charakterem do nadwozia i ogólnie w Daciach jest całkiem świeży, no i też dla mnie przyjemny dla oka, więc jest ok. Bardziej można ubolewać nad faktem, że materiały wykończeniowe nie zostały poprawione i wciąż są wszędzie twarde. Tak jak w Dusterze, nie mają one złej faktury i nie powinny negatywnie zwracać uwagi podczas jazdy, ale jednak Bigster ma rywalizować też z autami z Chin, a tam lepsze i miękkie materiały można spotkać. Wracając jeszcze do podłokietnika, to jest on klimatyzowany, ale tylko w najbogatszych odmianach. W biedniejszych będzie on też mniej zabudowany, więc widać, że Dacia chciała pójść o krok dalej niż dotychczas w kwestii bajerów kojarzonych z droższymi autami, ale zostawi też bardziej spartańskie wersje. W Bigsterze debiutuje również trochę innych rzeczy nieobecnych wcześniej w Daciach, jak elektryka fotela kierowcy albo klapy bagażnika, dwustrefowa klimatyzacja automatyczna czy panoramiczny dach, więc ciekawy zestaw jak na auto tej marki, chociaż też muszę zaznaczyć, że elektryczność fotela jest na pół gwizdka, bo można regulować w ten sposób tylko pochylenie siedziska i oparcia, a już przesuwanie przód-tył jest mechaniczne, co mnie negatywnie zaskoczyło po zapowiedziach po prostu elektrycznego fotela. Od razu też dopowiem, że na prezentacji nie zostały podane ceny, więc nie wiadomo ile za takiego Bigstera na wypasie trzeba będzie dokładnie zapłacić, ale według zapewnień cennik ma być rozsądny i takiego się w sumie spodziewam w świetle tego, co dzieje się aktualnie na rynku z chińskimi autami. Idąc dalej, tak jak w Dusterze będą multimedia, w standardzie dostaje się 10-calowy ekran środkowy z opcjonalną już fabryczną nawigacją. Pokazywany egzemplarz był przedprodukcyjny i ten moduł nie do końca w nim działał, dlatego wrzucam przebitki z testu Dustera, gdzie interfejs wygląda tak samo i z tych doświadczeń mogę powiedzieć, że jest to udany system, który z podstawowych zadań powinien wywiązywać się bez zarzutu, bo mamy tutaj szybko reagujący i nieprzekombinowany interfejs, a dla chętnych bezprzewodową integrację z Android Auto czy Apple CarPlay. Gdyby ktoś chciał jednak naładować smartfona, to może to zrobić przy pomocy indukcyjnej ładowarki. Mamy także aż 4 porty USB-C na pokładzie oraz gniazda 12V. Panel klimatyzacji pozostał w formie fizycznej z przełącznikami pod ekranem, co wypada pochwalić, bo jest dzięki temu naprawdę wygodny. Elektroniczne zegary, znowu w koncepcji podobnej do Dustera, mogą mieć 7 cali w bazowych wersjach albo 10 cali jak pokazuje w topowych. Dostęp do najważniejszych informacji związanych z funkcjonowaniem auta jest, a przynajmniej powinien być przejrzysty, bo francuskiego nie znam, ale bez tej znajomości i tak mogę powiedzieć, że animacje są płynne, a interfejs prosty. Zegarami steruje się z kierownicy, rozmieszczenie przycisków jest identyczne jak w Renault sprzed kilku lat, co jest moim zdaniem w porządku pod kątem ergonomii. Mamy też joystick pod kierownicą do obsługi multimediów. Na tylnej kanapie, gdy ustawiłem z grubsza przedni fotel pod siebie, na ilość miejsca na nogi nie narzekałem. Tak samo nad głową miałem zapas, więc Bigster pod tym kątem wypada bez zarzutu. Pochwalić też można jego bagażnik, bo w tym obszarze dostajemy według VDA solidne 667 litrów do dyspozycji z regularnymi kształtami i dużym otworem załadunkowym. W kufrze może występować kolejna rzecz, która z Dacią dotychczas nie za bardzo się kojarzyła, to znaczy dźwigienki do opuszczania oparć w drugim rzędzie. Po złożeniu kanapy dostaje się bardzo dużą przestrzeń, przy wyjętej półce bagażnika jest uskok na podłodze, przy włożonej już nie. Będąc w temacie tylnej części nadwozia, warto jeszcze powiedzieć, że wbrew niektórym plotkom Bigster nie będzie miał wersji 7-miejscowej. Egzemplarz, który pokazuje, był hybrydą i nie miał miejsca na koło zapasowe, nie wiem jak to będzie wyglądać w innych odmianach.
Samochód oferuje też znany z innych modeli moduł U-Clip, który pozwala w kilku miejscach kabiny wpinać dedykowane akcesoria, jakieś uchwyty czy tego typu sprawy i tego typu detale mają budować, jak to się modnie teraz mówi, outdoorowy charakter modelu. Twardszą wartością pokazującą, że Bigster może zjeżdżać z asfaltów jest 22-centymetrowy prześwit samochodu i możliwość zamówienia do niego napędu 4x4 zestawionego z 3-cylindrowym silnikiem benzynowym 1.2 turbo 130 koni. 140 koni mechanicznych z 1.2 generuje wariant z napędem naprzód albo z dodatkową instalacją LPG i ten ostatni może być naprawdę ciekawą propozycją w tym modelu. Wszystkie te propozycje mają miękki układ hybrydowy i manual, ale Bigster oferuje też pełną hybrydę HEV wzmocnioną względem Taste Dustera czy Joggera, bo ma ona łącznie 155 koni mechanicznych. Co ciekawe, jej podstawą jest benzyna 1.8 o mocy 107 koni mechanicznych i miło, że konstruktorzy dali sobie tutaj spokój z downsizingiem, tylko postawili na większy, niewysilony, 4-cylindrowy silnik. Wersje wyposażeniowe, tak jak w innych Daciach będą 4, już Essential powinno oferować rozsądną podstawę z kamerą cofania, czujnikami parkowania, manualną klimatyzacją i 10-calowym ekranem, ale poza tym szaleństw nie ma co się spodziewać. Expression to już dwustrefowa klimatyzacja, czujnik deszczu czy składane lusterka, a topowe Extreme czy Journey będą skupiały się bardziej albo na designie, bo w Extreme poza pakietem stylistycznym dojdzie panoramiczny dach w standardzie, a w Journey na dodatkach użytkowych, bo tam bez dopłat znaleźć będzie można chociażby elektrykę fotela. Generalnie Bigster zapowiada się naprawdę ciekawie, bo czuje się w nim takiego rozsądnego ducha Daci, ale zarazem dostaje się mocniejsze silniki i dodatki, których dotychczas ta marka nie oferowała i to jest intrygująca kombinacja. Wiele będzie kwestią ceny, ale jeśli będzie ona nieprzesadzona, to Dacia może trochę na rynku namieszać. Samochód w Polsce pojawić ma się w pierwszej połowie 2025 roku. I to wszystko, co przygotowałem z pierwszego kontaktu z Bigsterem. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak było, to zachęcam do dania mu łapki w górę, będzie mi z tego powodu bardzo miło, a jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!